Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt iswi JSK, tadwilt Micro Ouvert, akka tettwalim dagini. Akk diɣenni tadwilt anda d-nettawi leqdicat sya u sya icudden ɣer tmurt-nneɣ, icudden ɣer tudert-nneɣ, dagi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, u diɣenni nettawi-d blac, neɣ nettawi-d aṭas ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar, la JSK. Ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi yid-wen tadwilt-agi, ad d-neqqim tadwilt-agi-nni, anda ad d-nawi d acu yellan d amaynut, ama d leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ama deg wayen yeɛnan tamɛict-nneɣ dagini di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel. Lmezwir kan ad d-iniɣ belli ass-akini tella-d yiwet la marche d tameqqrant dagini di temdint n Tizi Wezzu, d yiwet la marche ideg d-kkan d luluf lɛibad i d-yerzan, luluf imezdaɣ, d luluf lɣaci i d-yerzan akken ad d-kkin u di tikkelt tis 20, neɣ i wass n lǧemɛa wis 20, bac ad ibeddel wudem n Lezzayer, ad yuɣal akken iwata, ad yuɣal am tmura irebḥen merra, ladɣa tid ixeddmen s wayen mi qqaren la démocratie. Ihi, ass-akini yella-d akkit wayakini, yella-d la marche-akini, anda i d-kkan aṭas n yemdanen i d-yerzan ɣer dagini ar temdint n Tizi Wezzu, xas akken d aẓɣal, d yiwen weẓɣal, d yiṭij yekkaten ar uqerruy, ikkan-d yemɣaren, timɣarin, ilmeẓyen, tilmeẓyin, ikkan-d ula d igerdan i d-iddan d baba-tsen neɣ d jeddi-nsen ɣer dagini, ɣer temdint n Tizi Wezzu, di la marche-akini, ladɣa imi d-teɣli deg wass symbolique, neɣ d azamul, akken qqaren, journée symbolique n 5 juillet, ideg 57 iseggasen ayakini i d-tewwi timunent-ines tmurt n Lezzayer, neɣ i tewwi l'indépendance-ines. Ihi aṭas i d-yerzan, ɛeggḍen, lḥan, ccnan, kulci iɛedda akken iwata, ur d-yelli ara ula d aɛekkiṛ d amecṭuḥ deg ubrid, xas akken yella uzɣal, imdanen lḥan, ferḥen, u ttmennin ad tbeddel, ad ibeddel udabu, ad ibeddel wudem n tmurt, amek ara tleḥḥu akka ar zdat. Ihi, newwi-awen-id, ma tebɣam, ad wen-id-ssekneɣ kan snat ttṣawer, u akken teẓram, nesɛedda-awen-id yiwet la vidéo, ma twalam-tt, di Kabylie News Télévision, d acu ad wen-id-sɛeddiɣ akka tura srid, snat ttṣawer, snat ttṣawer la marche-akini i d-yeḍran dagini di temdint n Tizi Wezzu. Malheureusement, yeḍra-yaɣ-id un problème. Voilà, atan teqqel-d, atan l'image tamezwarut anda i d-yettbin ṣṣura-ina, d ṣṣura, neɣ la photo-ina, la photo n drapeau amaziɣ i yewwin wid i d-yekkan di la marche-akini, di tikli-akini i d-yebdan zdat l'université Mulud Mɛemmri, ulin-d akken d asawen. Tteswira nniḍen, tagi, drapeau amaziɣ, dagini d drapeau Lezzayer, llan wid refden drapeau Lezzayer, wa yerfed drapeau tmaziɣt, wa drapeau Lezzayer, kulci iɛedda akken iwata, truḥ d tagmat, d atmaten merra, Izzayriyen, d atmaten merra, di talwit, neɣ selmiya, selmiya akken s-qqaren s taɛrabt, kulci iɛedda akken iwata, voilà. Ttwaliɣ Ḥakim Lunis, Ceyyɛeɣ-d les messages, Ḥakim, aql-i, neɣ Lewnis, aql-i ttqeddimeɣ-d l'essentiel n l'information, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad k-iniɣ kan azul, tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ, imi d-tkecmeḍ yid-neɣ, akka d amezwaru i d-gar imezwura, aql-aken yesɛa yid-wen. Ad nuɣal akka ciṭuḥ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tceyyɛeḍ un message, ad d-commentiḍ, voilà. Donc, d waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ, donc, ɣef wayen d-yeḍran, umbeɛd ad nuɣal ɣer kra isallen icudden dakini ɣef temɛict dakini di Tizi Uzzu, llant kra les annonces ad d-nawi fell-asent. Donc, ṣebṛut-aɣ akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣur-sent. Tura nɛeddi ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, anda ttkemmilen aheggi-nsen di tama n Zekri, tama n Zekri, di tama Iɛekkuren, anda d ass, imahat azekka i d ass aneggaru, neɣ slazekka i d ass aneggaru, d acu azekka, ɛla ḥsab n lweqt i d-yeffɣen, ad d-tili une conférence de presse, meɛna mačči dakini di Tizi Uzzu, d yiwet la conférence de presse, neɣ un point de presse akken t-id-tenna la JSK, di Zekri, bac kan ad wen-id-iniɣ Zekri ur teqrib ara, c'est pas la porte à côté, ur neẓri ara acuɣef ara xedmen la point de presse dinna, ẓriɣ ara ma ad rzun dɣa les supporters, dɣa les journalistes, ineɣmasen, ẓriɣ ara ma ad rzun ar dinna, bac ad d-ḥeḍren point de presse-agi, axaṭer attan Zekri à 72 kilomètres avec anebdu-yakini akk diɣenni d lḥamu-ines, yuɛer bac imahat ad rzun, ur umineɣ ad rzun s lketṛa ar dihina ineɣmasen, bac ad ḥeḍren la conférence de presse-akini, u ayen diɣenni i ɣ-iqellqen, meɛna i ɣ-isfeclen, niqal nenwa ad nerzu, imi di tṣebḥit nnan-d ad d-yili le point de presse-akini à la fin de la première séance de la matinée, donc nenwa f 11, 12, u mbeɛd ad nesɛu lweqt bac ad d-nuɣal ar dakini. Di taggara, ɛawden-d un post di la page Facebook n la JSK, nnan-d belli la séance-akini, neɣ le point de presse-akini, ad d-yili umbeɛd imi ara faken la séance n l'après-midi. D acu la séance n l'après-midi? I lweqt ara d-tili? Ur neẓri ara. Ima la séance n l'après-midi akken ad tfak ɣef 7 n yiḍ, umbeɛd 7 n yiḍ yebɛed bac ad d-truḥeḍ 72 kilomètres deg ubrid-inna, di Zekri ama d dakini, c'est un peu problématique. Donc, yeḍher-iyi nekkini, personnellement, ur umineɣ ara ad rzuɣ ar dihin. Amer di tṣebḥit ad nruḥ avec plaisir, mais imi tameddit, c'est difficile, donc on va rater la conférence de presse-akini, neɣ le point de presse-akini n Hubert Velud, neɣ le coach, neɣ l'entraîneur n la JSK, ara d-yilin, ihi, azekka di tama n Zekri. C'est désolé, Allah ɣaleb, kul yiwen wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Ur neẓri ara même pas ma yella le point de presse-akini, mi ara d-yili ɣef 3, ɣef 4, i d-yini ɣef 3, 4, plus ou moins nezmer ad nerzu ar dinna, nexdem leḥsabat-nneɣ ɣef acḥal ara d-nuɣal, point de presse ad yeqqim une demi-heure, trois quarts d'heure, une heure, donc ɣef 5 nezmer ad nuɣal. Ma yella la séance-akini de l'après-midi ad tfak ɣef 7, c'est un peu difficile, donc ur umineɣ ara nekk ad rzuɣ, bla ccek llan ineɣmasen diɣenni ur rezzun ara ar dihina bac ad ḥeḍren le point de presse-akini, et c'est dommage. Amer i tṣebḥit, on aura l'occasion, balak, umbeɛd, imi ara tfak la séance-akini, ad nwali Zekri, ad nṣewwer Zekri, ad nṣewwer les installations-ines, ladɣa ula d, amek i s-qqaren, l'hôtel i tella la JSK, ça peut lui faire un peu de publicité, mais si ça peut aider, pourquoi pas. Donc, ɣef wayakini ur nezmir ara ad nerzu ɣer dinna. D acu i f ara d-nawi tura ass-akini la JSK, yeffeɣ-d, ɛla kulli ḥal, ayen ara d-inin, nnan-t-id ladɣa yiwen uḥbib iqeddcen di télévision privée, imi s-xedmen un entretien, anda d-yewwi Crif Mellal ɣef aṭas n leḥwayeǧ, yewwi-d ɣef les supporters, yewwi-d ɣef le stade, yewwi-d ɣef wayen nniḍen. D acu i d-nefhem di l'entretien-akini i s-accordin i weḥbib-akini, nettqadar-it, on aurait voulu reprendre, balak ad t-iɣiḍ lḥal-nneɣ. Donc, il vaut mieux ad d-nefk kan un point de situation. Yenna-d ɣef le stade, le stade n Buxalfa, yenna-d Crif Mellal, rien de nouveau. Il y a rien de nouveau i le stade n Buxalfa. Yenna-ak, yewwet-d i tikkelt nniḍen deg uɣlif n waddal neɣ ilemẓiyen d waddal Bernawi, yenna-d, au lieu ad yessetlef s isenfaren akini, ad ten-id-iheggi bac tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ad qablent la Ligue des Champions akked les compétitions africaines. Yenna-ak netta ixeddem un tourisme sportif di Maṣer. Bla ccek diɣen ad d-tebɛ akini, ad d-tebɛen wawalen di tama n uɣlif n ilemẓiyen d waddal. D acu kan yenna-d Crif Mellal, yenna-d ad nerzu ar lwali i tikkelt nniḍen, ad nexdem la pression nécessaire bac ad ɣ-id-ɣiwlen asenfar-agi n unnar n Buxalfa, unnar n 50000 imekwan, 50 000 places, yenna-ak xaṭer il y va de la sécurité des supporters, imi la JSK tuɣal tura, uɣalen-d diɣenni imferǧiyen-ines neɣ imsebɣiyen-ines. Yenna-d Crif Mellal, ɣef wayakini ilaq ad d-ɛejlen yimḍebbren n la wilaya, ilaq ad d-ɛejlen tamsalt n unnar-akini umenzu, mačči unnar, annar n Buxalfa, ilaq ad t-id-ɛejlen bac akkenni la JSK ad tesɛu ttawil anda ara telɛeb ladɣa la Ligue des Champions, les compétitions i d-itteddun ɣer zdat. Akken wi d-nniɣ ihi, ula d Velud yewwi-d awal ɣef la préparation akkenni, ɣef diɣenni la préparation i d-itteddun di Evian, yenna-d belli atan dihina ad tuɣal c'est la tactique, aṭas n leḥwayeǧ, mačči, c'est différent, ayen ara d-yeḍrun di Evian, c'est différent, neɣ mačči kif kif am la préparation akkenni i d-yellan dakini di Zekri. Yenna-d belli ad tbeddel, ad d-yili d ayen nniḍen ara d-yilin dihina. Donc, voilà. Crif Mellal yewwi-d ɣef les recrutements, yenna-d ilaq ad ẓren belli les supporters, belli le recrutement, il y a une direction, txeddem, teẓra d acu i txeddem, teẓra d acu i d-recruti, teẓra anwi d-tewwi, teẓra kullec. Yenna-d belli les supporters, c'est normal, ma bɣan ad critiquin positivement, c'est normal ad critiquin, mulac ilaq kan ad ẓren belli la JSK txeddem, la direction, yenna-ak nekkini je suis confiant, la direction en place s'occupe, elle décide, txeddem, u yenna-d belli nekk umneɣ s le résultat, s lxedma ara d-yili, yenna-ak akka twalam, yenna-ak nekki je suis optimiste, yenna-ak yella-d le changement du staff, akka twalam, bac pour affronter surtout la Ligue des champions africaines, des champions africains. Yenna-ak tous les moyens ont été mis en place. Yenna-ak nekkni, pour nous, twalam aseggas-agi iɛeddan, yenna-d nekkni, nekk ar ɣur-i, la JSK est le champion moral de la compétition iɛeddan, la Ligue des champions, la Ligue 1 n Lezzayer, yenna-ak champion iɛeddan, Donc, la JSK, il est le champion moral. Voilà, yeḍleb-d les supporters, yenna-d, ad sen-ḍelbeɣ belli ur smeḥsisen ara wid yettmanipulin, yenna-ak nekkni aql-aɣ très bien, yenna-ak toutes les équipes n Lezzayer atentad en difficulté, yenna-ak nekkni nrekruti-d tmanya les joueurs, yenna-ak mazal ma yebɣa Velud ad d-yernu, ayen ay yebɣa ad t-id-nernu. Yenna-ak mi d acu nekkni nettqellib ar zdat ad nesɛu notre propre réservoir bac ad nettqabal tiswiɛin. Yenna-ak wid i d-nrekruti qqaren meqqren di leɛmer, 29, 30 n sna. Yenna-ak widak-nni nuḥwaǧ-iten s l'expérience-nsen bac ad encadrin les jeunes ur sɛan ara l'expérience. Voilà d acu i d-yenna Crif Mellal ihi ɣef de l'entretien qui vidéo i yexdem yiwen i Mass Ḥasan Zizi, i ixeddmen i Ccuruq, u diɣenni ixeddem, amek i s-qqaren, yesɛa la chaîne web-ines, isemma-yas Zizi Web, ma tebɣam ad terzum, ad tafem les vidéos-nni dinna, ad tent-twalim. Voilà, ad nkemmel kan dɣa deg waddal, ad nkemmel kra isallen. Tamezwarut ad d-nini kan Lmerruk atan éliminé, le Bénin yeɣleb Lmerruk, mbeɛd imi fuken le match 1 à 1, di les tirs au but, eh ben, le Bénin a éliminé le Maroc 4 buts à 1. Imerrukiyen ur ssinen ara ad d-awin les penalties. Ya ɛajaba, twalam d acu yeḍran? Neɣ imahat d le gardien n Bénin i d-iṭṭfen, ur walaɣ ara la rencontre, mais icba-d Rebbi, icba-d Rebbi, voilà. Lmerruk l'un des favoris, yeɛni, winat akini, la compétition africaine akini, la CAN, di Maṣer, eh ben, elle est éliminée. Tura nugad ɣef Lezzayer, Lezzayer ad telɛeb contre la Guinée, ad telɛeb ass lḥedd akini ɣef 8 n yiḍ. Nugad, yeɛni, ad d-tili une surprise akini, ma tella-d akken takini, voilà, terwi ddeɛwa. Voilà, normalement, pour awen-d l'essentiel n lexbarat n wass-akini, ad ɛeddiɣ kan, ad kemmleɣ s kra isallen i fi nwiɣ ad nuɣal ɣur-sen yakan. Ad nɛeddi ɣer, amek i s-qqaren, kra isallen icudden ɣer temɛict akini. Azekka ad d-tili une campagne de collecte de dons di le siège de la wilaya, ɛla ḥsab akken d-ffɣen di Facebook, ad d-tili une campagne de collecte de dons di siège de la wilaya, i imuḍan ttiḥwiǧen idammen, wid yellan dagi Tizi Uzzu sɛan les capacités, zemren, ǧehden, zemren ad fken ciṭuḥ idammen-nsen ɣer, donc, ad fken idammen-nsen i les organismes concernés i d-ixedmen la collecte de dons, voilà, ad rzun ar dihin ad d-fken idammen-nsen. Ad yili di Tigzirt, ad yebdu ass n 8 yakini. Donc, la collecte de dons yakini ad d-tili ass n 8, ass n 8, ass n 8 yulyu yakini, lmeɛna-s ass n letnayen ara d-tili, bɣiɣ kan ad d-awiɣ lexbarat akini, ad ten-id i tura. Akken diɣen di Tigzirt ad d-tili la projection des films di la plage kul tameddit ɣef 6 tmeddit d asawen, ad d-ilin azal n rebɛa les films ara d-projectin dinna. Tzemrem ad terzum ar la plage anda ad tafem installin un grand écran anda ara d-ilin les films akini. C'est de l'animation un peu nocturne, mi-nocturne, mi-journée. Voilà. Di Buzgan, di Buzgan, lmir n Buzgan, Mass Racid Udali, yeɣra-d i yimezdaɣ akken ad d-rzun ɣer yiwet n temlilit azekka di le centre Ferrat Remḍan, dinna i tlemmast n temdint n Buzgan, bac ad hedren ɣef iɛekkiren i iḥebsen, iɛekkiren i iḥebsen isenfaren ideg i d-terbeḥ la région akini bac ad ttwabnun. bloqué, il y a un blocage, ur d-yessefham ara mliḥ d acu les projets exactement, yeɣra-d kan, iger-d tiɣri, yenna-yak ilaq la population ad d-terzu s waṭas bac ad teḥḍer timlilit-akini, anda dinna ad sen-id-yini akkit d acu i d-yufa d iɛekkuren, ma zemren ad ɛiwnen taɣiwant-nsen bac ad avansin ɣer zdat. Donc, azekka, le centre Ferrat Remḍan, temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim dagi tteswira n devise, aṭas n wawal i d-yellan ɣef devise ussan-akini, ɛla ḥsab aṭas n wid i d-iheddren, i d-yettawin ɣef devise, ak qqaren devise iṣubb-d, atan yettṣubbu, irennu, yettṣubbu, irennu, d acu kan, d acu kan. D acu kan, yiwen yesteqsa wayeḍ, yenna-yas atan devise yettṣubbu mliḥ, yenna-yas akka kra, yiwen n widak n yeznuzuyen akken, yenna-yas akka kra ad iṣubb mliḥ. Yenna-yas winna, yenna-yas bien sûr, yenna-yas akka ciṭuḥ, d nekkni i wen-id-yettaken l'euro, ad ɣ-teznuzuyem dinar. Voilà. Voilà, teslam-as. Akka ciṭuḥ ad ɣ-d-ttaken l'euro ur t-ḥwaǧen ara. Voilà, netta dɣa, llan kra qqaren belli c'est un coup de spéculateur. Il y a des spéculateurs, bɣan au maximum ad jebɛen un maximum d'euros, umbeɛd ad znuzuyen 24 000 d asawen au lieu de 21 000 akken nniqal yessaweḍ. Voilà, donc ils profitent toutes les occasions bac ad ssalin i la devise. Donc, la devise, nfuk-d tamsalt, hedreɣ fell-as, ad nɛeddi d acu nniḍen i nebɣa ad d-nawi. Voilà, c'est l'essentiel. Llan wid ixeddmen les randonnées, wid yesɛan tazmert d lɛali, akka ma k-id-tettwalim di tama n Draɛ Lmizan, xeddmen la randonnée d lɛali, win yebɣan, win yesɛan tazmert ad iruḥ ad ixdem la randonnée d lɛali, d lɛali. Akini Belmadi, donc, yettheggi i wass lḥedd akini timlilit akked la Guinée, neḍmeɛ terbaɛt taɣelnawt ad terbeḥ. Ad nwali, ncallah kan ur teḍra surprise akka am taki Lmerruk, imi Lmerruk texṣer. D wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tura ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ tzemrem ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert, win yebɣan ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, vous pouvez, tzemrem ad tebdum ad d-tessawalem tura anda ma tebɣam tilim, siwlet-d ma tebɣam ad d-tawim les commentaires, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ttwaliɣ kra i d-ikecmen yid-neɣ, ttwaliɣ Ḥakim Lunis, ttwaliɣ Murad Dad, ttwaliɣ Axel, ttwaliɣ Naṣer Ibudakan, lɛeslama-nwen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i Mass Murad Dad, yenna-d azul a Dda Muḥ, merci pour tes publications sur la page Facebook JSK contre tous, c'est très bonne publication, surtout officielle. Akken kan a Mass Murad Dad, Winna i s-tenna akkenni B Muḥ Saɛid, mačči d nekkini. Nekk ur ttikiɣ ara i la page akkenni i d-qqareḍ, JSK contre tous, ur ttikiɣ ara i la page-nni, ur ttikiɣ ara akk i les pages akkenni. Nekk sɛiɣ site internet, qqaren-as www.toutizi.com. Voilà. Le seul endroit anda d-ketbeɣ nekkini, ketbeɣ-d di le site akkenni, www.toutizi.com, toutizi.com, akka tt-id-tettwalim dakini, twalaḍ dakini, www.toutizi.com. Wagi d le site-inu, tella la page-inu, bien sûr, Kabylie News /Kabylie News, Facebook, facebook.com/Kabylie News, anda je répercute les informations i d-ttakeɣ deg wakini. Yella un blog, sɛiɣ un blog diɣen, mi qqaren kabylie.unblog.fr. Tella la chaîne web akini i d-tettwalim akkagi, anda i d-ttilin les directs, anda i d-ttawiɣ diɣen les vidéos ɣef leqdicat nniḍen, ɣef wayen d-iḍerrun nniḍen dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Donc, voilà l'activité-inu, ur ttikiɣ ara d la page-nni anda d-yestenya yiwen B Muḥend Saɛid, je n'ai rien à voir, B Muḥend Saɛid, c'est quelqu'un d'autre. Mačči d nekkini. C'est vrai, qqaren-iyi Muḥend Saɛid, qqaren-iyi B Belqasmi, mais mačči d nekkini winna. Donc, je tiens à le préciser, ilaq ad teẓrem, voilà. Ihi akkagi, icebba-d Rebbi, ass-agi tɛeggzem ad d-tawim awal, imi tɛeggzem, nefka-d l'essentiel de l'information. Newwi-yawen-id sya u sya, nḥawec-d sya u sya. Azekka, imi ad d-nuɣal avec plus de temps, ma tebɣam ad d-tikim, c'est vrai, trop d'émissions de direct, ça tue le direct, comme les impôts, trop d'impôts tue l'impôt. Ɣef wayakini, ihi, ad wen-iniɣ kan, waqila, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.